Yuda Mutharika yemweyo wapanga zina koma inu zero. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku chipiko. Yesu anapita ku Betaniya. Mariya anatenga mafuta onunkhira kudzoleka mapazi. Yudasi analipompo. Anayamba kusirira mafuta aja kuti awagulitse. Yohane 12 verse 6 akunena kuti Yudasi anali mbava, amasunga thumba la ndalama ndi kumabanso. Yesu Khristu amadziwa kuti Yudasi anali phuta, koma anamusankha kukhala ophunzira poganiza kuti asintha. Patsogolo pake tikudziwa zimene Yudasi anapanga. Anamupereka Yesu ndi filikwacha. Dr. Saulo Silima ankadziwa kuti MCP ndi akupha. Imfa ya Gadama, imfa ya Matenji anaziona ndi maso. 2020 anapanga mgwirizano poganiza kuti MCP inasintha. Mphuno Salota mapeto ake anampita uchikangawa. Akuluakulu ndimanena nthawi zonse, history is the best teacher. Kukongeso latasankha bishop kukhala mtsogoleri akhoza kusintha kukhala chigawenga. Zimene anaona Yesu mwa Yudasi ndi zomwe saona Chilima mwa Chakwera. Zipani za nkhanza maiko anzathu anazibana, koma ife tikukakamirabe mwavotera ng'ona. Yoswa anatsogolera na Israeli pa nkhondo ya ku Yeriko. Atawina, Mulungu anawalangiza, musayerekeze kutenga siliva ndi golide zimene mwazipeza kumeneko. Maisraeli ambiri anamvera, koma panali munthu mmodzi, Akani, ananyozera. Anaba siliva ndi golide mwachisisi mu mzindawo. Tsiku lina Ayuda anapitanso ku nkhondo ku dera lotchedwa Ai. Anamenyedwa, kuphedwa, komanso analuza. Yoswa anakhumudwa, anapita kwa Mulungu kukafunsa, Ambuye, ndi chifukwa chani ndaluza nkhondo? Yehova anamuyankha, pagulu lanu pali munthu mmodzi wochimwa. Mtundu wonse wa Israeli ukulandira zilango chifukwa cha iye. Chimene mungachite, mumugwire pamodzi ndi chilichonse chimene nacho ndi kutcha pa moto. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku chipiko. Akuti Akani ameneyo anawulula yekha. Atawulula anagwidwa pamodzi ndi ana komanso ziweto. Anawaponya miyala ndi kuwotcha pa moto. Ngati dziko tikuphunzira chani mu nkhani imeneyi? Machimo ena samakhala munthu mmodzi. MCP ngati chipani inapanga machimo a dziko lonse. Akamatilamulira sitingapeze mtendere. Mulungu anawatemberera monga anachitira ndi Akani. Chimene tinawakwisa ngati Malawi tikanawotcha pa moto 1994. Agalu amenewa anachita zoopsa: kupha Akhristu amboni za Yehova, kuponyera anthu kung'ona, kuvika anthu mu asidi, kulanda katundu. Ndi chipani cha nkhanza kuposa Idi Amini. Inu Akani anamponyera pa moto pamodzi ndi ana komanso ziweto. Why not MCP? And moreover, tchimo la Akani linali kuba. Awatu ndi anthu akupha, kutenga nzako ndi kumponyera ku damu la ng'ona wamoyo. How can you feel? Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Section 37 ya malamulo a dziko pali access to information. Amapereka ufulu kwa nzika iliyonse odziwa chiwerengero cha dziko. Ndiye pano timafuna tiwauze Asambo atipase list yonse ya NRB per district. Taona azipani zotsutsa alemba kale makalata chifukwa panopa muzipani mmenemu muli kusintha. Ku DPP mwachitsanzo kwabwera Honorable Peter Mukhito alemba kalata ku NRB. Iwo watu anamkuwa polisi, anamkuwa intelligence, anakhalaponso chief of staff ku State House, amadziwa system ya boma mmene mayendera. Ndiye alemba kalata kwa Peter Sambo kwauza kuti mutipatse list ya NRB per district
a UTM achitanso chimodzimodzi komanso a Ford kuphatiza UTF. Registration ya meki isanayambe, zipani zikuyenera kudziwa figa yonse ya NRB. Sitilola kuti chisankho cha 2025 chikhale chobisa ngati ngozi ya Chilima. Kodi black box mutu usaliti? Chakwera tikuze zoona lero ndiwe munthu wepa mtima. Ndi chifukwa chani sikuchotsa nduna zolephera? Ripoti yatiuza ndege inalibe zipangizo. Munalola bwanji vice president kukwera ndege yopanda zipangizo? Tower transmitter ku Chikangawa inali yozima pa 10 Juni. Nthawi yosaka ndege kunalibe toll free number, matochi, magalimoto, ngakhala polisi kunalibe. Asilikali komanso apolisi amene maona less than 20. Likanakhala dziko lina lotsatira malamulo, nduna zambiri zikanachotsedwa. Koma Chakwera akusunga bezi siru mu kabineti yake. Inu ndinakuwuzani kale, president uyu sadziwa chilichonse, akuti amagwira ntchito ku Chipiku. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Bola Mutharika yemweyo wapanga zina koma inu zero. Dr. Chakwera sakanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko.